Hello guys, I hope you are good. It's your boy here again, Hlelokuhle Bhekisha, as you see. Namhlanje niphathile vlog. Please watch this vlog, watch it. But TikTok does not allow me to bandibeke a video more than 10 minutes. So I am going to short or cut this video into, like, I don't even know what to say, but combine long videos and this is short video so that izokwazi by 10 minutes okanye less than 10 minutes by phone TikTok. So namhlanje ndiya eMthatha with my friend Omihle Frutoswa. Sisazikhuphile, I think you do know her. But first of all, ndikhala ucheba inwele zam because ndikhalela uba fresh kahle mana pentloko yabo, even though zingekho nkulu kakunana, but andivane nenwele mna. So after ndichebile ndithatha yena kokwabo, but ngoku ndizoqala ndihlambe kuqala, then nditye ndiyocheba, then ndiyothatha yena kokwabo sisho sikhwele siye eMthatha. But we just wanna spend the whole day eMthatha yabo, asifuna ungxama. That's why sihamba ekuseni, sifuna uba late. I'm going to show you ezinye izinto xa sisise eMthatha. Siseme surprise ngosise kuqumbu ne sithi ngiyothwala manje ngacebe ngizothola eMthatha so umidla apha ngase ile nto izinto igaps akazazi bathathe ephi but that I think right like le ngoku ethanda because izawufuma ke top and then andazi bathathe ephi budget I desana zonke infect about lena iyaphuma nalena iyaphuma so andiyazi bathathe ephi ngoba sisize eMthatha OOTD Skena eMthatha ke guys ngoku. Skena eMthatha nanko eMthatha. First stop singena esekhasi but siyaphuma sizoya Divezeli. But sizawuphuma siyaphi eGaps. Asiphuma apha. So Ndisende flex guys and ndithathe le bhlukwe uba ngithathanga ngoku andingekhe ndiphinde ndiyibone kwasebomini bam yo I love it so much. Andililinganisa ndiyibone bihlala njani. Guys, ndisede fix ngoku yo andisabhidikanga zininzi impahla esede fix jonga apha ndithatha ezi yabo zininzi impahla esede fix and ndizithanda yo guys. Indlela ya eGaps bezojonga into yakho at the fix but sisafuna sekuba simfumane apha into zakhe so uthi uyojonga abe ngayifuni kusiswa selibode la waqala ngacontent siza eGaps ke guys ngoku apha indlela yethu izawuphelela khona sizawutya apha sidlala iigames sigqibezele ishopping yonke into umihla kazithande apha sizolahleka sithi sa wena ngeke basithathe seyiqhina igqibe phile sibuye sithi kanjani kalani imikhwendlela ezawusikhupha kwelacala so ngiqale yalahlekela naqala wathini sekhaya apha salibode kokwe abantwana ngizani nifake nimsekutho guys lo the fix ngene kuye na yo andifumananga jacket ndingafumananga jacket nje ngifuna uyojonga into ebu jacket ayisawuthi ngizomfumana lo the fix lo use seGaps lo bendithenge kuye bese seka sitriangle ligqolo gqithi thatha impahla le uthathile mina malenda ngizawunxiba ntoni nejini ezawungena ligqolo gqithi ndithatha yefonto man ligqolo omihle guys hayi boy 430 iqala yayintoni mndeni thatha inhlovers ndanepokotho apha ngemva because uzobe ungaphinde uyibone ingxaki once uyile dog right vela mhle gqithi inkulu le right afunanga ngeke kusuthi kalo right cela yeah hayi akufanda lo kusuthi not kancinci futhi kakhulu yakufanele andiyazi bandithatha ntoni ngoku okanye sophuma siye kweyiphi shop ayikho nkulu lo size mihle ngithathe ndiyafithisha apha ndisede fix futhi umihle akafuna uthatha ibhlukwe apha uzawucinga sesikuqumbu angene koPower abangabafuni othatha koPower uli right leyo na
Ulinganise yiphi ngoku? Okay. Ndifuna ujonga into ijacket, qala ndinganise le gym. Akuwe mafudu. Uligqulu nje. Yo, usa 1000 emigqithe ku 1000 yo. Hayi babhem, sendiyilo ntanga ithi xa ishopisha ihlale phansi ndiniwe ngoku. Mihle usayalula isize pha. Akaboni isize. Uyayifumana isize? I mean i-price. Hamba le. Igqolo indalo umhlobo wami. 1.350. Sose sisiwo. Kumlone mafuthi. Yandazi ngempemane. Yo, yena nani andiboni basilamba apha. Kanye jacket endiyifunayo. Andazi kantoni. Because nezi jeans zivulekileyo andiziboni ezinto ezifunayo. Benifuna noba yi-Red Bet noba yeyiphi ke i-brand. Qha ke andiziboni, but at least as i-jackets sawufane ndijonge apha kuzo. Not sure uliza ngangana but usima. Belahla ifoni ayiringi. Uphanjaniswa impahla le. Yo mbembe bese uzogoduka ntoni? Kwesiba niyamiyacima. Nceda yaringa. Lesim card ifake apha because bese yaringa bayithatha. Outfit check Mr. Price. Yo. Ngasisa basho in guys isiskipe so. Yo, hayisona siyafuduka ndiyandixalela. Yo. Ngidinwe isenqa ebesithi nayo udiniwe. Yo. Endisilangile. Udlala phansi kanti. Imali ayirabiphi nophela but andanoma sithini. Sithi nje yami because imali seninzi. So jonga. Qale siyotya kanye. Qale siyotya ngokuba siyotya sidlala games then shopishe then bese shopda. It's fine hamba ke. Sana ba? Guys, we shopisha ngoku after gqibi. Sizathatha i-break. Yayo. So sise Mall of Mthatha ebizwa ngokuba yi-Baby Jingle kudala. So sizotya apha. Is it Coca Cafe? I'm not sure about the spelling. Ivory. Huh? Ivory. Reserve. Okay. Guys, she said the Ivory Reserve. Sizotya kudala se. Look at the view. Abakayibona ngaphandle ingxaki. Inhle kakhulu. I love the view so much. Cause I know how it hurts when you lose that. Cancel no one goes in. Ntoni tjani? It's a prawn. Who's it? Kodwa ndi Hot sauce color. hayi ke ngayipaka. Ayifina nje cake. Jabon. Kazi siyatya ngokuthi at the Ivory. Kuse Mall of Mthatha. Ngithenge isipoti la. And ndiyayithanda nje ndayenjoya. Ngona thenga. Yeah, this is the second ngithengayo. And then alcoholic wine. And then umikho ngithenge imilkshake phayana. And then ujabapha phambi. I didn't finish the vlog kwenza i-vlog andiqabanga ne, but the thing that I want to tell you is that after sigqibotya the Ivory sisahamba siyodlala i-games engaps ngaphakathi saphuma. We didn't took pictures any videos like kwanto. After sigqibodlala i-games sagqibezela ukuthenga then sayi-clicks. Xa sigqiba uphuma i-clicks sathenga ezo nto bendifuna uzithenga for my mom, and then saphuma i-clicks sakhwela straight sabuya. Like, we enjoyed. Thank you so much for watching this vlog. Don't forget to follow me and like the video. Bye.